Ukuxhatshazwa kwabantu ngokwesini yachazwa njengomnye ubhubhane esijamelene naye njengesizwe nguMongameli Ramaphosa. Ayikho kuba ibe ngamapolisa kuphela enza lonto, ibe insebenziswano phakathi kwake wonke umuntu olapha ukusuka uhulumende wephondo, omasipala, i-councillors, CPFs, wonke umuntu. Abasemagunyeni bahlaba ikhwelo kubantu babengamatsha-ntliziyo baqala ekhaya ukulwa nendlela ezidodobalisa abantu abangomama. Language cultures and practices that perpetuate gender inequalities and consistent abuse of women and children at personal and societal level. I have a dream of a woman who walks into the doors of SEPs and tell them about her husband that is abusing her. And I also have a dream of a policeman walking with that woman into that house, carrying that man out and arresting that man. Abantu abatsha bazeke emzekweni besithi maluphele udlame. Women are crying. So I would like to say to all women, wipe all your tears. Take a stand up and fight for your rights. My parents used to fight a lot, and my father used to beat my mother in front of us, and I didn't know what to do. Abakwantsasana bathi kwezi ntsuku zili-16 bazoqhuba befaka ulwazi kubahlali ukuba mabawuyeke lo mkhuba wokuxhaphaza abantu abangomama nabantwana. Thule Joka, kwindaba ze-SABC ndiseKapa.